Para obter mais informações, não se esqueça de curtir e subscrever no canal social media Gemen TV e clique também no botão de notificação. Universidade Oriental Halo Socialização para estudante Sira, com a preparação pós-graduação para mestrado. Tuir diretor unital ba pós-graduação Nilton Paiva, preparação ba mestrado pós-graduação ia unital ne, hahu si fulan abril, hu si preparação ne, unital submeteona documentos balung ne besai requerimento atu loke pós-graduação ba Ministério Ensino Superior no dadaung ne, parte unital, hing hela Ministério Ensino Superior atu halo avaliação no ne belehetan lisensa operasional. Recurso humano idan be maka agora dadau ka sai hanesang ekipa instalador ne, ami composto si doutor nang ne. Nebe maka doutor nain rua husi gestão haurasi ko kolega Manuel Gonçalves no doutor nasional nain hat oin doutor Guido doutor Reinaldo doutor Rosinho o doutor be idetang nomos amimos be ia kooperasaun ho manuring nain sira husi internasional anesang oin kaprodi temi husi Filipina Indonesia no Amerika nebe maka sira si suporta anesang docente part-time dan lebih macam ayat tu hanoring ya program neng program mestradu gestang ho direito. Kono ba dosente ba program mestradu ne unital halo kooperasaun ho universidade kunyesidu sira ia Filipina, Indonesia no Amerika ho disuporta. Jaime dos Santos, GMN.